La cima, hu'ã, ohai David Galeano Olivera. A la cima llegan los que luchan, hu'ãme og̃uahẽ hikuái umi oñorairõva. Ese lugar está reservado para los que no se rinden, upe tenda oñeñongatu umi noñeme'ẽivape g̃uarã. Allí llegan los que creen en su poder interior, upépe og̃uahẽ umi ojeroviáva ipu'akáre, los que se levantan luego de cada caída, umi opu'ã jeýva ñavõ je'a rire, y dicen, Lo intentaré de nuevo hasta lograr lo que quiero, ha he'íva añeha'ã jeýta ahupyty peve upe aipotáva. Allí llegan los que trabajan, trabajan y trabajan sin cansancio. Upépe og̃uahẽ umi omba'apo, omba'apo ha omba'apóva kane'õ'ỹre. Los que compiten consigo mismo y no con los demás. Umi oñorairõva ondive voi ha ndojepy'apýiva ambuére. Los capaces, inteligentes, fuertes y alegres, umi ikatupyry, iñarandu, imbarete ha ipy'arorýva. Los que renuevan su esperanza en la vida, umi ombopyahúva hemira'arõ tekovére. Los que ayudan sin pedir nada a cambio, umi oiporopytyvõva ojerure'ỹre mba'eve. Los que sin ser egoístas ayudan también a otros a llegar a la cima, umi hekosiente'ỹva oiporopytyvõva avei ambuépe og̃uahẽ hag̃ua hu'ãme. Esos son los que llegan a la cima. Umíva niko umi og̃uahẽva hu'ãme.